Ya, ko kan Simpang Tigo kan kanai patang ko. Ado tu. Lah, bapelokan. Kacang-kacang lapeh. Tengser patang kanai, kan? Tengser patang lapeh. Iyo. Oh. Kalau lah bajalan patang mamak pernah. Tengser patang tagayang. Biaso, yo. Iyo, ndak lah dulu. Patang jalan mereka patang. Dah, bilang aja. Pas acara kamari baru dipasang sebengkeng. Iyo, tapi lah, alhamdulillah. Iyo. Iyo, iyo. Alhamdulillah, Piak Unyik semenjak beberapa tahun. Iyo, nak manangih tu. Tapi nyak kaki, yo. Iyo, alhamdulillah, Piak Unyik. Semenjak nyo menikah, jambo inyo lah terkenal di keluarganyo. Amin. Iyo. Iyo. 3 hari yang lalu, Piak Unyik baru dipanggil ngisi acara ke Malaysia. Betul, betul sekali. Amin. 4 hari yang lalu baru dipanggil ngisi acara ke Singapura. Singapura, ya. Dan sama-sama kepada kawan-kawan alumni SMP Negeri 3 Batang Anai, Amin. Mudah-mudahan setelah acara ko, Piak Unyik dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kan dipanggil juo. Tak suko. Ondoan di Singapura, ah. Iyo. Ah, apa kau? Eh, kaset awak ado ni, kaset. Betul, betul. Ndak tu, pemain orkes tadi. Eh, cian je lupo mak panu. Di ma bumi dipijak, situ langik dijunjuang. Di ma trotoar ado, situ lapak. Ah, di ma pentas nyanyian, situ kaset kito jua. Kaset jua. Tapi beko. Beko itu mak panu tu rahasia kito. Kancang kapiti mah. Beko lah malah kaset. Apa nama mangecek tadi, Bang? Wah, bawa piti kaset tu nomor 6 doang. Promosi, Mak Bono. Hah? Kaset tu promosi lah. Iyo. Aduh. Iyo. Kan ndak perai nak. Iyo, awak jujur, ambo kalau jadi Piak Unyik mungkin kawan-kawan lah pernah makai jaso ambo tahu lah. Kalau piti tu nomor 6. Nomor 6, ya. Nomor 1 sampai nomor 5 tu Pancasila. Oke, kita nyanyi cik dulu ya. Ya, dalam album kita, kita baru delapan, judulnya Gadih Pajama Pajalan. Itu banyak. Oke. Ayo, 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 ayo. Oh. Yeay. Asik. Ayo, Bang. Yeay. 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 Gadih pajama, gadih pajalan malam. Gadih pajama, gadih pajalan malam. Siang malamnyo pai batandang, indak tantu siang jo malam. Urang jan panek malam, anak nan biso. Gadih pajama, gadih pajalan malam. Gadih pajama, gadih pajalan malam. Gadih. pajalan gadih pajalan malam, gadih pajalan.